Dire na gyud ni masukod dol kung makaya ba kay akong tuhod perti nagyong kuruga kay perti yung kulbaa. Sa dili pa ko mulatay sa alambre dol ako sang ipakita kininyo kung unsa akong practice ug ensayo. Ay sa ngani nga pormaha dol dire to masukod kung makaya pa bang aswaton itong lawas ni perting bugata. We, tinuod po na dol. Pertig yung tinuura. Sa nangutana og nang ingon sa kuha kung tinuod ba? Please sudo nga og tan-awan nimong video dol. Kaya akong tuyo og tumong dire. Lingaw yo tamo dol bisag kulba og kuyaw kay ni trabaho ah. Munig ingon dol nga sundang mataghanib sa tong sugilanon kinanasab ko ning alambre mulatay dire. Kung mao na ni giniingon basta muhawid na ta sa alambre saway langan-langan mutikang og mulatay na sab ko dire. Nakaingon ko sa akong kagulingon nga kaya ra pero akong duggan pitimang kulbaa. So gipugos og nitindog naman jud ko bisag mura kog nahulog kay ang hangin ni karit na magkusog. Mayo gani kay nadalarag hinimbang niya sa karit imo po kong gihawiran. O diring napita misinyas na ta nga ang karson ni si Itsa na kay magsugod na kog salida ako mo'y bida. Syempre dol sa atong istorya naayo nay kontrabida nga di yo ganahan mo tan-aw sa kuha og mo tan-aw manggaling magbilin pagsakit nga istorya. Pero kana sila dol wala ko naong na kay naa mo nga sulid og padayon naga-support sa kuha. Lakbit sa isa sa mga pinulungan dol nga kasagaran akong madunggan samtang ako ilang bugal-bugalan nga moingon din sila dol nga og madamag ako ra kunoy mamumo. Pero kanang tanan dol ako nang gidawat uban sa pagpaubos bisan kani kun singkasing na puno na sa kahapdos. Pero dol ako mo pailob og taman kay ang pagbalos og sakit nga istorya wag gyud nay pulos. Kay tinud man sa dol og bason lamang pod nga og madamlag ako na say mamupo sa akong mga kahago. Uban sa pangindahay og dala sa panghinaot nga mabot ang panahon og namasin lamang nga ako buligan sa kapalaran sa akong mga hinaguan. Ya ang kalisod og kawaladon dol muna akong gihimo pod nga rason nganong ako magkugi og gama og video og mupadayon. Muni giniingon dol nga amping og enjoy ra ko ning trabaho nga lisod kayo. Pero diri napita dol sa akong video murag hapit na jud ni mahuman kay ang karsones na supot naman. Paksa na to dol kay di mahubo siguro jud ba. Nya daw. Yeps. Na. Nya tuguti ko dol nga akong i-shout out dol ang mga solid followers ko diya sa mga new followers ug sa mga viewers ko diya sa mga star sender ug sa tanan nga nag-subscribe sa kuha kaninyong tanan dol. Salamat kayo. Dol masina ta dol kay gwapo bugnaw kay dol og di mo sinina. Yara. Thank you kasi pagtanaw dol ha. Dire ni kutob kay ang tanan may utlanan man og sudo na sad pohon.